Изеннер, аарлығ Асхыҷы чіме лекторийінің араласчылары. Пӱӱн мындағ сырлама соох кӱнде килген ӱчӱн прайзына алғыс ползын. Пістің пу айда хакас поэзия кӱні таныхталча. 17 числода, я, полған хакас поэзиязы кӱні полған. Аннаңар піс пӱӱнгі лекторийні ідӧк хакас кибелеене чарыдарға сағын салғабыс, я. Аннаңар пістің литература, поэзия пӱӱнгі кӱнде хайди тиліпчеткенін оңар полар ӱчӱн, піл полар ӱчӱн, я, кибелістер пасчатхан чоннаң чоохтазарға кирек, я. Оларның сағыстарын, тоғыстарын, пӧгіннерін, я. Аннаңар мин пеер хығырчам пістің «Ине тілі» халых пірігізінің араласчызын, Россиядағы писательлер пірігізінің кізізін, кибелісчіні, блогерні Сибдей Томны. Анаң піс сӧс пирчебіс пістің пӱӱнгі кӱнде тоғазыға хығырған кибелісчі, чапсых кізі, пістің хакас сӧзін кӧдір парчатхан, я, Игорь Мамышев полар. Сибдей Том, сӧс сірерге, Сибдей Том, че. Мин хысхаҷах тилі, пу 17 январьдаң ары чізе, ол Моисей Романычтың тӧреен кӱні, ол кӱнде пайрамнапчалар амның, ну, ӱр ниместең сығара, пу чайаачы туралар, Дом литераторов, Надежда Афанасьевна, анда ол кирекке улуғ хайығ салча. И піс кӱстенчебіс кибелістердеңер чоохтазарға, поэзиядаңар. Ниме ӱчӱн поэзиядаңар чізе? Чуртас ол алғым ниме, пістің ам пӱӱнгі туста ӱттерінҷең нимелер илееде чізе, че піди сағынғанда, ол ноға-да, мин аны адапчам ам, ол минің нымағым, ну, піди олаң тілінең чоохтаза, ол минің нымағым, мин санапчам піди минің нымағымда чізе. Кибелістең артых ниме кізі чайаачызында чоғыл. Ну, ол минің нымағым, мин аны хатап чоохтапчам, я. И кибеліс ол кізінің сағызының иң пӧзік чайалған ниме. Кибелістең артых пір дее ниме кізі чайалбаан. Аймах пасха кӧрімнері, наука ползын, искусстволар, тоғыстар хайдағ-да, бизнес, ну, ниме дее ползын, ол кибелістің синіндегі, кибелістің сағынған синіндегі нимезінең піди сала, піди тастыхтарах, тӱбін арах турчалар тіпчебіс. А кибеліс иң пӧзік турча. Ноға кибеліс иң пӧзік, анзы паза изері пір чоох полар, я. Аннаңар санапчам, кибеліс оңдайын піди сизініп, аның тамырын тутчатхан кізілер, олар кізі сағызының иң артых синінзер кӱстеніп, андар тартылчатхан кізілер. И кізінің артых сағызын чоохтирға кӱстенчеткен кізілер. Мин хайди-да иди ол нимені паалапчам. И пістің арабыста андағ кізі пол парған, Игорь Мамышев, ӱр ниместе мин аны танып алғам, ӱр ниместе хайди ӱс, нинҷе чыл, ам, ікі-ӱс чыл, алай чыл. Мин аны хаҷанох пілген полтырзым, мин аны унтып салтырзым, что мин аны танчам чізе, аны унтып салғам мин аны. А мында кибелісчі кізі чіли, мин аны айлах хайхатхан нименің ӱчӱн, аның кибелістері орыс та тілінең, хакас та тілінең пасчалар. Синніг мындағ оңдайлығ чорыхтардаң, тіпчебіс, ритмнернең орыстап чоохтаза, я. Иди иптеліг, иділіг, пістің хакас поэзиязында андағ синде полғаннар Моисей Баинов паза Майнашев. Паза андағ кізі чох полған. Вот ам Игорь Мамышев килді. Че, Игорь Филиппович, сірерге сӧс. Изеннер прайзына. Нименең чоох пастирға пілбинчем дее. Сурығдаң чарир ба, пастап алим сурығдаң. Я. Чоохтап пир, синің кӧрізіңде, сағызыңда кибеліс нимедір ол, ноға син кибеліс пасчазың? Синің ӱгренгенің чайаачы тоғысха хайди ағастаң палғалыстығ сизінчем, я. Ноға кибеліс? Ноға син амны сых килдің? Хайда полғазың? Хайда полғазың? Анаң ағастаң тоғынарға даа, хайдағ ол. Анда тоже поэзия, кибеліс чох пар. Ус ол. Я, олаң айлы чартыны алып алып, аны киртіп, кизіп, чартынаң пірее істіліг ниме ит салза, кӧрімге истіг, ол ідӧк кибеліс оңдайын ол парыс. А, ну, анзы хормайшаң, теңнестіріп чоохтаза, кибеліс саринаң кічігдең сығара сыхханнар олар. Чиит тее туста, кічіг тее туста пазыл парҷаңнар, хайди, оңдайлап алҷаң полғам оларны. Че тыңнай хайбаҷам, аны тыңнай чахсы санабаҷам. Андағы хобби оңдайынаң чізе. Ӱнетін ӱгренмезер? Ӱнетін ӱгренмеем, чох. Мин ағастаң тоғынарға ӱгренгем. Вот. Анаң ӱр ниместе ле харындазым, іҷем мині ниткеленер, интернетте дее хоть сығар кӧр дее. Анаң сығарғанда, ӱркістіг дее полған, кізілерге чӱреелеріне чатча. Андох мині кӧр таа полғаннар, хулағым сығарып алып, сығардырып алғаннар. Анаң сығара паза пір сағыс, кізілер кибелістеріңні хығырчатса, ну, хайдағ-да стимул парох пазарға чізе. Вот. Анаң пастап орыс тілінең пасчаң полғам. Пастағызын тадар тілінең тілбестіг сыххан, сығарып алғам позымның. Анаң соонаң ол Сибдей Том, син, паза Саяна, ой, паза Карина Кулумаева, ниме, мині ідӧк ниткеленер. Ниме, тадар тілінең пазарға тіп. Анаң тадар тілінең пасханда, хайхастығ даа пол парысхан. Сағыстар даа пасха идін парысханнар. Кибеліс пазарында. Вот, анаң сығара ханҷа, 2-3 чыл, 2 чыл пасхан полам хакас тілінең. А нименең пасхалалча, орыс тілінең пазарға, паза хакас тілінең пазарға? Хакас тілінең пасчам, чох, тілбес паспинчам. Пастап, хайди, тілбестеем, позымның ох, Пушкин тілбестеп кӧргем. Анаң позымның тілбестеп, Гумилёвты тілбестеем. Анаң соонаң кӧнізінең хакас тілінең пазып, тоже таңнахстығ ох ниме полча. Вот, орыс тілінең пассам, хакас сӧзі сыхпинча. А хакас тілінең пасхам, хайди, мындох орыс тілінең сығып одырча. Хайди, параллельно чізе. Аның ӱчӱн хай пірее хакас тілінең пасханда, минің ікілердең сыхча, хакас тілінең паза орыс тілінең. А анзында-мынзында тілбестіг тіп полбассың. Тиңе тӧріпчелер. Вот. Андағ кирек. Олар типтейлер, я? Сірер хакас тілінең пасчазар, орыс тілінең, ӧӧн сағызы че пір, я? Ӧӧн сағызы пір. Образтары даа пір. Кӧні дее прай палғалысча. А хайдағ тілдең ниик пазарға, орыс тілінең бе, хакас тілінең? А пасхазы чоғыл. Пасхазы чоғыл. Итсе, хайди, тигі, читпинчеткен, ниме, тіл пілізі. Литературный тіл пілізі, паза тирии читпинчеткен. А нименің ӱчӱн ол минің пайып парған, пылтыр араласхам тілбестіглерде, конкурста. Ол хакас поэттернің кибелістерін орыс тіліне тілбестеп, анда, ниме, хазынаға киліскен сӧстіктерді, хай пірее кибелістерді, ну, кӧзідімге Баиновты алза, анда пірееде пілістіг дее полбаан. Нименеңер пасча, анаң сӧстікті хазылан полза, ол сӧстернең таныс полза, пазох хығырза, хайдар сіліг пілдір. Вот, ол туза полған, ол марығда араласхан мин, ну, пай полғам сӧстең, тадар сӧзінең. А техника саринаң ритм пар даа, пасхазы чоғыл, хайдағ тілдең пазарға. Пасха даа сурығлар. А пірее кӧзідім читір пиріңер. Орыс тілінең паза хакас тілінең. А, андағ оңдайдың. Ох. Чаҷында паспинчам. Сірер хазыр интернет сығарчазар ба? Чох, телефон. Телефон. Ну, планшет, телефон. Вообще, электронный же. Мына кибелісчілер хайди. Я. Ну, анафоралардаң пазылған кибеліс. Пастағызын мин аны пас кӧргем. Тадар даа тілінең, орыс таа тілінең анафоранаң пол парған. Ӧлең чирлерде кӧйген хал сарығ, ӧзер пазох ла тузы читсе, ӧртке кіргенде хозухтығ арығ ӧңнен полбадах часхы килзе. Хызыл ӧрттерге саптырып, алып хозух ағазы харал турар. Хахпас тӱскенҷе сағыландыр салып, хурт-хоостар чиизі ағас полар. Час хозухтарға чилегелері чирде тӧстеніп, кӱзін тартча. Чонға тіл тади пос кибірлері, чазы кӧглері хуйах полча. Хабан сосхаға чилегелерін хастырып салып, ағас хурғир. Хакас тіл тади тӧлде чидері халған тустарзар чонны тастир. Хостаан аттарға хости кӧлгені хыйыр чолларда кӱзін хосчаң. Халых чоннарға хада полғаны хара чобағнаң хайғах полҷаң. Хаңаа тағларҷа чалғыс тартарда, хорат тӱс халар, чырғалар аң. Хада полбаза, ирткен тустарда хумартхы полып халарбыс таң. Ачығ чирлерде ӧссін хал сарығ, ағасха арығ, посха пости. Аймах чоннарға уйат чыларах, алданма, чоным, худаң тасти. Хара харахтығ тадарлар пӧлии, хасхаҷандағы тустар ізі, ала харахтығ адамның тӧлі, анаң андар ла ӧңнен турзын. Анзы хакас тілінең пазылған, ам орыс тілінең олох. Ковыль, спалённый степным пожаром, ковром зелёным взойдёт опять, кондовым кедрам, сожжённым палом, кольём горелым вовек стоять. Как будто струпья горелой плоти, кора опала, ствол почернел. Красив был кедр, остались кости, кормить личинок — его удел. Деревьям юным кормильцы корни даруют силы земли сырой. Доспех народа — обычай древний, да песни степи — язык родной. Когда свирепый кабан, оскалясь, кромсает корни, наш кедр умрёт. Когда мы речи хакасской сладость, кичась, забудем, умрёт народ. Коней, впряжённых в повозку парой, кривым дорогам не утомить. Когда сплочённость — обычай старый, крепка защита народу жить. По горным кручам влача повозку, падёт буланый на пир зверям. Презрев единство замшелой, плоской, плитой курганной не стать бы нам. Струятся степи былиём ковыльным, стройнеет кедром таёжный край. Стремясь быть ближе к народам сильным, себя, народ мой, не потеряй. Сверкают очи племён татарских сквозь дым столетий былых времён. Потомки древних родов хакасских пусть не растают в веках, как сон. Андағ ниме пазыл парған ӱр ниместе. А ноға кедрдің анда кости пол парған? Чатаң. Килістіре бе, чох па, пілбинчем, ниме, хайди, орыстың скелет ла халған чізе. Піди кӧй парған арығ кӧргенде, ну, пӱӱл дее кӧргем кӧйген арығларны. Анда піди арығның сӧӧктері ле халғанға тӧӧй пілдірче. Кӧй парған сӧӧктер. Хайди хабырғалар чирде чатчалар, ол кӧйген чирде. Идӧксі арығның хабырғалары ла халған, кӧй парған. Иди пілдір парған. А, пілдім. Хара хуруннар тиҷіксің. Ну, минің. А сірернің кибелістер хайди тӧріпчелер? Та, пірееде пір ле сағыс кір килче хайдағ-да пазымда. Ыс килче. Анаң хай пірее ритмні тудып алзам, анаң андар тиліп одырча. А ипчі кізі охсамса, стих тӧріпче. Алай, наоборот, син охсамсың. А, тӧріпче же, тӧріпче. Тӧріҷең, ам сағысха даа, ам сағысха ӱнді кире кирзе, анаң сағысха кирзе, идӧксі сыхлап китчелер олар. Вот. А пу тематика хоостыра сірер нименеңер кӧбізін пасчазар? А вот тамах истіп поларбыс. А хай тематика? Пу пудур. Не, не, вообще кибелістер же прай пӱкӱле алза. Чир-чайаанға, чонға чарыдылған алай. Чир-чайаанға, я, ағаа постаңар даа пол парча. Алай хынысха. Хыныс. Викингті хығырзаң, хандыр кибелістер, нимекші. Ну, аны, анзы ам ла, часхызын пастаам, анаң тастапсхам. Ол Верхоскистегі, ол тиңнестірлер парча, ол анзы ба? Пурун, вот ол хандыр кибеліс, ну, мин хайди тим, может. Тӧреен чирімнің ары ма? Я, я. Пар полза, анда. Чыынды сыххан ещё же, я, чё, я. Чыынды сыххалах, ну, тимнеп парчам. А сірернің кибелістерін хайда хығырарға чарир, электронный? А, электронный. Интернетте пірее. Интернетте ла. Аккаунты пар ба? Аккаунты чарир ба, аның аккаунты загрузить пар ба? Возможность андағ. Оңдай пар ба? ВКонтакте кір поларға, аның аккаунты ниме пар, Арсанның? Ну, мында, ниме, интернет паста, я? Я, я, я. Хыныстаң ары піди чоохтанза, хайди. Пірсінде машиналығ парчам Ағбан городча, кӱн кірзінзе кӧрзем, ноябрь айда пултыр. Хайдар кӱн кірзе, ниме, піди, ниме, хайдар сілігҷе иир солбаны кӧпче. Хайдар сіліг ӧңніг. Анаң город аразында хайдаң кӧр полҷаң, аны хайда сағынчам кӧр поларға, хайда сағынчам кӧр поларға. Анаң сағысха кир килгем виадук, ниме, объезднойда, тимір чолды азыра, анда кӧрім чахсы полар. Андар саламаңзыра чӱгӱрткем, андар ӱстӱнзер сығып алып, аварийканы тоғындыр, сомға суурып, аны, анаң анда парчатып, чо сағынчам, анда жарайылыстар, олар кӧйерге киректер. Ниме, солбан кӧзіне. Ам андартын парчатып, сразу сыхлағлапчалар сӧстер. Піди пол парған. Харлар аралай пызыңнап, кӧйчеткен рельстер чӱгӱргеннер. Абахай чарых иир солбанзар ӱкӱс салғаннар маңзырап. Хызар кӧгерче ӧр тызы, кӧйчелер рельстер соох постары, оларның тимір тамырларын ӧртепче кӧліні сізі. Кӱнеп, атархап, чарызып, полғаны читікпин сіренче, хан тигірзер хайда ӧңненче солбан кидеркі хан хызы. Нанҷы полҷаңнар пу тусха, чам тізең, чам полғаны ла, тохтаңар. Чам тізең, аймах ӧңніг солбан сузы ікі нанҷыны ырлат парир, ӧңнендірче хан тигір парын, хыныстың одын тамызып. Че тимір оларға хынмин, абахай сағызы сыхханҷа, іскеркі алыпты сахтапча, алтын чӱректіг таң чарин. Андағ образтар сыхлай пирчелер, сағыстар кірче. Ну, тимір чолда піди хыныс тамырлары же кӧрерге тоже. Хынығ анзы. А ноға олар иди чӱгӱрчелер? Я. Мазырас парирлар. Кӧй пала хыныбысханнар. Так, син аны ӱнетін парғазың, кӧрерге, я, прай? Кӧрерге, я, аны, а сын чоохтаза, ниме, кибеліс пасханда, піди, уже кӧп арах пасханда, минің чирге дее, чир-чайаанға даа кӧрізім алыс парысхан. Минің Костя іҷем, абамның туңмазы, хада тӧреен харындазы художник полған. Вот аны хада машина аны алып парза, пірееде ол чоохтанча: «Игорь, мында тохтадах, тохтадах». Ну, тохтатса, сыхча, кӧрчем. Хайдағ сілігдір че. Мин аны ох соонҷа кӧрчем, сілігдең ӱгренчем че. Анаң соонаң хоостап салза, анда кӧр че. А кибелістернің айғасханда, идіксе чир-чайаанның сілии, ниме, чарды пол парды харағыма. Таңда киректер. Ну, хыныстаңар, сірер, хыстар, ипчілер тоже кізіні иреелеп салчазар пеер. Ну, мындағ ниме пол парча. Пірдее нуп полбадым хараазын харағым. Таң чарып пастапча, мин сағынчатчам. Сылығ сыннығ абахай кип-азағы пірееде чаа тирігі осхас полча. Пір саринаң ол абахайның хуяғы, уят чох харахтаң арачыланас. Олох ла туста ол чыстығ хылыстарға айланып парарға пірдее айабас. Хыр позым саңай кір парбин мин тылаасха, че чазыр полбады, хыйал пол парды. Сылығай сынны хуҷахтаан водолазка чӱреемні чыда чіли палығлады. А тархапчам мин чаны чох кип-азахха, ноға-да чарир абылирға ағаа, иркіннің сілиин най ла чағын хуҷахха, а мин тідінминчем харайарға даа. Водолазка. Пу хайдағ-да опыт полған, э? А, прайда кибелістерім полған нименеңер пасчам. Викинглер, арса, ниме, сағыс хайда даа пар, я. Генетическая память. А иң улуғ кибеліс, нинҷе ол примерно сірернің? Поэмалар анда паза сағынчазар ба, или хайди даа пока? Ну, балладаны ла пастапсхам. Хайдағ тілнең? Тадар тілінең. Соң баллада пазылған. Чоғыл, я. Ну, хайди-да. Баллада умны пинчем. Галина Григорьевна, ода. Нименең, син хығырғанда баллада тӧӧй пілдірче бе? А, хайзы? Сағаа хығырғам. Викинг хынызы чізе. Балладаға тӧӧй пілбес аны, ноға-да баллада чіли аны кӧр полбаам. Ну, мин аны иди адап салдым. Анда балладада хайди-да хомзыныстығ тылластар пол киліп, хайди-да поларға кирек. Мындағ, ну, мин иди тоғын сизінчем балладаны. Чахсы ат узулбин чох. А мин сағам пілбинчем, хайди тоозылар. Балладаның аның азына даа пілдістіг, что кирек пазында уян полар. Баллада ол рыцарьларның, я, я? Ну, хайди-да мындағ хомзыныстығ. Ну, допустим, пу кем самый классический, ну, «О купце Калашникове», допустим, баллада. Я. А мында хынығ хайзы піле тура, а хайди иділген, ну, хаҷан пілчезің, я, піле тоозылар, син аны паризың же, кӧрчезің, хайди ол иділген. Ну, че хынығ хығыр кӧрим. Че. Ол кизекті. Хан тиңістің хазыр салғағы хаспарына читіп, тустал парған ходыр тастарға чара чачырапча. Хас пазында пӧзік хая ӱстӱнде кирі викинг иир сай кӱн кірізін хадарып турча пӱгіреліп. Хаҷан даа сылағай сыны иртіп парған чылларға Талайдағы хазыр кӱрленҷік тусталған чирлерге читіг хылыстар Аймулат аар-палта сабыстарына илеттіріп алып, ӱдезі толғаттырған аның. Хыринда олох кӧк порамзы хайаның ӱстиинде ӧӧн викинг осхас сах ідӧкті тағас хыйрал тур. Чыланнар, чилегелер ойым-чіктерге кір парып, хайаның пик тазын аяғ чох чылларынаң унадып, хайа тамырларынаң чазы тығ ханын сор парча. Ол чиистің сылтаанда тыт позы тас осхас пол партыр. Турчалар ікӧлең хайа хырында орных парып, Норд-Весттің хаспа сабыстарына сизік хаппин дее. Ағас ой-чіктерге чилеге тырғағынаң тынып, апсах ікі пістіг хорсах палтаға таян салып. Пасталған хынығ. Мындағ алып, мындағ тіпче, ну, викинг, я? Ниме, тастаң. Ну, мин тоже сурчам, ноға викинг? Я. А мин хайдаң пілем? Андағ оңай, я. Я. Ол піди хынығ исчензі, викинг. Викинг. Ну, анаң олар мына ох сыххан полбастар ба? Ну вот, аны мынаң тарғаза уже хынығ полыбысты, ну, ниме, хайди поларҷых ол анда. Я. Я. Вот, кемнең хада хабызып, хайди нимемде, сӧстікті кӧрчет, Т буква, ниме, кӧрзем, Тор, метеорит. Анаң сах андох параллельлер скандинавской мифологияның ӧзі. Тор анда пар. Метеорит сапса. Супергеройларның аразында же Тор пар. Ну, анзы алылған мифологияның, ну, мифология. Я, анда. Просто олғаннар чахсы пілчелер, Тор кем ол андағ. Я. Ну, хынығ. Ноға-да Молотовты тығырбазын кӧр салдым. Ну, мин позымның сағыстарым. Мына пістің пу нимелерде кӧргеннерде чатхылап чатхан чааҷыларның омалары. Піс нименің тоже. Мин талай хазымды. Омалары мағат, образтары мағат, ағас, харбын, сух пар чізе. Мағат сӧстер. Чилегелері. Піди кӧріндіре, хоос кізінің харағында тӧріпче. Ноға, мында тілбестек, анда викингтер ідӧк парлар. Ниме, орыс тілінең «Центр моего мироздания» пазылған. Аны тілбестеен позымның кибелізімні «Чир кіні» тіп адап салғам. Анаң син пурнада орыс тілінең, анаң тілбестезең, ол, Я, анзын орыс тілінең пасхам. А давай орыс тілінең пурнада хығырыпчазың, аны тілбестеен. Кӧрчезің, хайди чізе. Алай чох, давай пурнада тадар тілінең, аны тілбестеен. Вот иди лучше полар. Че. Пар телекейде орын, хайда чылтыстарны хол сунғанҷа ла чидіп сыйбирға чарир. Ай сузы иркелетче кӱмӱстелчең оттарны, асхы суғ кӱзіреп хыймыратча тастарны, соох суғнаң тосхыр салып, алығ пӱле харнын піс тумзух ӱзӱ тарығ тубан чыл парир. Чарых кӱн чаа тастарның порамзых пастарын иртен сай усхун киліп, истіг чылытча. Че кӧрген ӱтіре ирт полбастар сустары, сыхтығ чир алтында ас полбин харахтарын, ханнығ чаада чӱзерлеп хырған ыырҷыларын хас-хаҷаннаң ала тадар алып чатча. Ӱстӱнде изер пазы кӱнге пызыңнапча. Тигір тӧзін тутчалар тағлар, читі хыс. Алтында парчаларының чазы чазанча. Аал турча, аннаңар сарыннар даа сарналча. Ипчілері абахай, иреннер махачы. Чир кіні минің аалым, Чоғархы Асхыс. Тик ниместең ол аалны Чоғархы адааннар. Кӱн харағына чағын чон сағызы ах. Иргі викингтер аны Вальгалла санааннар. Че итсе скандинавтарның пирік тағлары Чағында пістің тоң тасхылларға турбааннар. Хыр тигейінең тигірге чағын сахчах. Тарыхпаңар мағаа, аарлығ чир-суғҷыларым, улуғ чоохха кибелізім минің санап. Прай чӱреемнең хынчам тадар чазы тағларына, че улам на хынчам мин тӧреен-ӧскен аалыма. Мин чоғархы Асхызым телекейнің парына ызых чирге санапчам, аринҷа сынап. Вот андағ тілбестіг пол парған минің. Хай піреелер чараспин сыхчалар. Пасха аалдағылар. Пасха аалдағылар. Че, чараспин сірер. Постарың пазаңар, я. Ниме, минең артых пазыңар. Я, я. Я. Анда даа сірер дее полар. Я. Ну, мында, ну, ары чох тигі. Центр земли, ниме, я, чир кіні. Я. Кізі хайда тӧреен, хайда аның, хайда, я, аның сарсың турғысханға, хайда адыңны палғапчазың, ол чир кіні полча. Я. Полған на кізі. Я. Полған на чонға. Я. Піске же пу чир кіні. Кемнерге таңда чир кіні, ол анзы, я, пілдістіг, ол мындағ. А орыс тілінең оригинал мындағ. Че анда сала, ниме, мин сала нымзатысхам тадар вариант. Мында. Есть в Хакасии место, где звёзды так близко, что возможно до них дотянуться рукой, где в волшебном сиянии лунного диска серебристые травы склоняются низко, где, напившись воды родниковой аскизской, колдовские туманы плывут над рекой. Согревают лучи восходящего солнца серо-бурые камни, курган Чаатас. Но сквозь насыпь высокую свет не пробьётся, луч истлевших костей никогда не коснётся. Под замшелой плитою вовек не проснётся павший в битве неистовый воин хакас. Над курганом, сверкая двуглавой вершиной, небосвод подпирает гора Читыхыс. У подножия её, среди обширной долины, есть селение, достойное песен былинных, где красавицы-девы, герои-мужчины, мироздания центр, Чоғархы Асхыс. Неспроста его верхним Чоғархы назвали. Близок к солнцу, купается в ярких лучах. Викинг счёл бы его воплощением Вальгаллы, но, увы, скандинавские гордые скалы показались бы путнику холмиком малым у подошвы седого тасхыла Сахчах. Здесь находится главная ось ойкумены, созидающей силы древнейший исток. Мысль эту считают доподлинно верной, непреложной, незыблемой и несомненной. Верх-Аскиз для меня — это центр вселенной, средоточие силы, небесный чертог. Мында сала хатығарах истілче. Чахсы. Ну, тиңнирге чын. Тиңнир, я, мин тоже сағынчам. Хакас тілінең, орыс тілінең чахсы. Я. Мында хакас хайди-да, хакас алып, хакас мында тир. Че ползын хакас. Ползын, я. Хакас чӧрче саблоннарға кирек. Хакас тілінең хайди-да ниме пілдірче. Тағдырлы хайхастығ арахча мындағ. А орыс тілінең пасха чағын, пос тілі, а орыс тілінең хайди, мин иди оны орыс тілінең онаң даа кибелістер тоғасты, ниме че, хакас тілінең ода тоғасты, хайди даа кізі, я, кізі. Кізі кӧңні толча, я. Кізі оны чутханы даа пасха. Ну, ладно, мағаа. А вот ікі тілінең пасчатхан кізіні хайди даа мин вот интервьюлар алғам Галина Григорьевна Казачинованың, анаң Людмила Костякованың, Татарованы пасха мин, Илья Топоевті, Сутрековты, ікі тілінең, кем постарын, Чапрайды, по-моему, пасха. Ікі тілінең пазағы чон пістің же, піди, мин пірезі, олар тіпчелер, оларға кӧңнілері толча, и оларға чағын пос тілінең, хакас тілінең же. А орыс тілінең оларды хайди чоохтирға, ну, аудитория кирек оларға хайди даа, ну, олар постарын сала кӱстирге кирек орыс тілінең пазарға же, алай тілбестирге орыс тіліне. Сірернің же хайди прай тиңне парча, я? А пасха чоғыл. Орыс тілінең, хакас тілінең пасха чоғыл. Пасха чоғыл. Ахча тоғынарға сағынчазар орыс тілінең? Та, ахча, ниме, хай пірее нимені сурынғанда, арығ ла парбинча, читкізбес. Ахча тӧлеп пастырза, пазылбинча, я? Я, пазылбинча. А олаңай пірее, вот, рельстерді кӧр салғам. Пазыл парған. Анаң андар даа піди. Пірее чиит туста тузымны сағысха кир килдім. Пазох сых килді. О, хайди. Андағ. Каникул тоозылды. Орыс тілінең, тадар тілінең, я. Тихо плачет старушка осень золотою листвой берёз. Свежий ветер с полей доносит пряный запах твоих волос. Закружила опавшие листья в вихре вальса по мостовой. В этом шелесте, в этом ритме мне почудился голос твой. Мне тебя подарило лето, разлучила осенняя хмарь. Я тоскую, любимая, где ты? Без тебя я схожу с ума. Пусть любовь твоя свечкой станет, стану я мотыльком в ночи, понесу свои крылья в пламя на сияние своей свечи. 89 чылда ол пазыл парған минің. Вот. Хакас тілінең пар ба? Хакас тілінең. Так. Хакас тілінең. Так. Хайда полды ол? Барында пар. Тілбестіг амғы туста иділген неке? А, тілбестіг, я, амғы туста иділ парған, я. Каникул тоозылды, не полды. Ағырина кӱске ылғап парча. Ағырина кӱске ылғап парча хазыңнарның алтын пӱрлерінең. Синің адыңны мин тыңнап халчам чазыдағы чиллер ӱннерінде. Мостовойҷа хуйын оралча, кизер сарығ пӱрлерні кӧдірче. Синің сазың ідӧк ле чайылча, хаҷан сині мин вальста ибірчем. Сині чарых чайғы сыйлап пирген, кӱскідегі пӱлес пылап алған. Син хайдар пардың, иркеҷегім, сағыс чоғыл, син чох сайбал парған. Хынызыбыс ӧртке айлан парза, тӱн харамды хубаған полыбызам. Пызыңнап чатхан чарых чалынзар ханаттарымны мин ал парыбызам. Ам мыны хығырчатханда, ниме, сағысха мындағ сағыс пазох кір килді. Орыс тілінең пасчатса, хай саринаң ойарах, ниме, литературный тілде анда, хайди чоохтирға, илееде зазор пар. Ниме, сӧстерде. Сӧс литературный паза поэтический пар. Допустим, горение, горение. Андағ арах нимелер же. Илееде аның ӱчӱн, ниме, ниик арах, ой арах пазарға, редакторларнаң тоғынарға. Мында тузаланча сӧс, хайдары. А ол сӧстікте хайдар. Анаң ол саринаң редакторларнаң чоохтасса, всё, сӧстікте піди пазылых, иди ле аларға кирек. Вот мин сағызымда хайди даа аны алғыдыбызарға же, кибелістің, ниме, чолын же сала. Чох, андағ кибелісте сағыс. Анда чарыдылча постың оңдайларын артыс саларға. Аны редакторлар кӧбізі пілчелер. Ниме, тасхары, я, анаң, тасхары, дары. Авторский. Я. Нимелер, ӧӧрі. Ну, чоох аразында піс тузаланчабыс андағ сӧстердең. Анаң, ниме, а піди пол парча, сол саринаң, ниме, тигір кӧк сӧстік. Оң саринда ноған ӧңніг, сӧстіг. Иб дее ле. Сол саринзар, оң саринзар кӧріп парза, кӧні ле пахлир кирек. Аның чараспинчам. Нимеге, рифмаға, ритмге кирек полза, мындағ олаңай чоохтағы формаларның тура тузаланарға чарир. Я, допустим, парыбыс сӧс киліспинче, пірезі парыс, парыс, ниме же, анда форма пар, табырах чоохтанған. Че парыс. Или пасха даа, ну, анда хайди орыс тілінең узаконить надо. Мында мин сағынчам, мындағ мин ӱнетін піди сӧстікке кирек, кирек чоғыл, ноға. Сӧстікте поларға кирек тӧстеглер чізе. А пу поэзия нимелерінде андағ вот, ол даже пір саринаң мағат, кӧзідімге алза, кізі ол сӧстернең ойнапча. Ну, мин піди кӧрімге, дыр полчыл, тадарлап чыл полтыр. Мин чыл полтыр сӧсті пас салғам алынча. Чыл полтыр чізе. А дыр пу чыл. Тадарлап чыл полтыр. Ӱс ле строка, ну, ойын парча. Допустим, дыр, дыр пол парған, пул, пол. Дыр пол, чыл, чыл. Я, а дыр полчыл, ол авангардистернің термині, Кручёновтың, кажется, я. А тадарлап чыл полтыр. Чыл полтыр ол аффиксі мин алынча ит салғам. Грамматика хоостыра ол, конечно, ну, абракадабра пол парча, иди чарабас. А кибеліс чарир аны идерге, ол, даже мин анда запятойлар чох ит салғам. Анаң піреелері, конечно, да. Хаҷыланчалар, а мына пасхазы чох. Вот піс кемні, Баиновтың хайдағ «Ӧскей хазыңа пӱрлер» чыындыны итчеткенде, анда тӧӧй тігі, или хайди, тӧӧй тегі, или хайдағ-да ниме, піс аны пірдее оңарып полбинчабыс. Анаң соонаң нимені кӧрзе, хайдағ-да пасха, хайдағ-да текст ол пазох анаң. А ол ниме теені, тедігі теені же, тедігі. Піс же мынағаа тілде чоохтасчабыс. Я. Я, тедігі киліп одыр или хайди-да. А ол аны пасча тӧӧйдігі. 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 Я. Вот аны піс оңарып полбинчабыс, я, ну, кемнең только сурғабыс аны. Я, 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 я. Я. Баиновтың тілбестеенде пу ла пір строчканы оңарып полбин. Хаспа чилбеніп чиліннернің. Анаң сердито гривами встряхнули. Я, я, я. Орыс тілінең. Ну-ка, «Дама с собачкой» кибелісті хығырыпсың. «Дама с собачкой»? Мин аны идең тіпчем, «Дама с собачкой». Кемнің, Ахпашеваның арығ? А, чезер, аны уже. Аны хығырғам ВКонтакте. Я, сынап. Ну, сағын салған, наверное, Наталья Марковна. Анзы сынап та, ниме же, а кирек хайди полған. Ниме, Рождествоның чізе, мин аны алғыстап сыххам. 7 час иртен, ну, мин, ниме, тынағ кӱн чоғыл, кӱннің тоғынчам. А мында же, как, выходной полар кирек. Тем более 1 январь полған ма? 8, 8. Ол как раз позырах. 8 январь. Рождество полды. Рождество соның позырах полған ещё, я, я. Нағда даа тынағ кӱннерінде. Суббота полған. Я, суббота ба. Анаң киліп, ниме, хайхап, пасчаң чоғыл, ниме, сағай торғай хлоқс, ирте турчазар. Анзы строгий режим тіп пасхан, ӱндес пиргензер. Ікі кӱн пазынаң, что-то ортағайға, харағай читіре, узубин, там, 4 часха читіре бе, иртен чадаптаң турып ал. Орайлап парим тоғысха же, сағынчам. Вот хайди строгий режимнең тузаланчатхан чонға же хайдағ чахсы же. Наталья Марковна сағысха кир килгем. Анаң піди парчам, кӧрзем, пір ипчі адайнаң хада пас парча. Анаң сағысха килген, кірген че. Анаң же Наталья Марковнаның чарли адай-ағаа пар, хабарда ол нимелерді, хабарларды сығарча, хайдағ нимелерге ортап пол парған ситуацияларға аны хада чӧріп иртен. Анаң мин аны пасхам. Ну, хырғазар прайзы. Ну, че, хатап. Ол как раз ниме дее, аманда полар кирек ниме дее. Аннаңар мин адай чоғыл. Пірдее чоғыл. Режим тударға кирек чоғыл. Ам соохтар поларға чағын. Строгий. кире чыындарын хайди полдылар, не? «Воскресенье лежу недвижим, словно жертва жестоких ристалищ. Пальцы клавишу выкол нажали на будильнике. К чёрту режим. Погружаюсь опять в миражи, убаюкан Морфея касанием. Где-то там, на задворках сознания, ощущается слабый нажим на рефлекторы совести спящей. Голос долго твердит: там, вдали, уж давно на ногах Натали. Вот режима адепт настоящий. Улыбнулась на небе луна, губы бледные мне прошептали: я-то знаю, сейчас бы Наталья почивала, как ты, без печали, в глубочайших объятиях сна. Ведь режима адепт не она, а собачка по имени Чарли». Пу мағат кибеліс. Наталья Марковнаның хайди дее итсе. Наталья Марковнаның ӱндезі полған ма? Хайди пасхан. Хайди пасты? Че орыстап, ниме, как у тебя легко рифмы рождаются, завидую тебе. Анаң: и охота тебе всякой ерундой заниматься. А на всякую ерунду время тратить. Ну, пу мағат кибеліс. Амғы чуртасха килістіре. Наталья Марковна имеет в виду, если бы вы знали, из какого сора растут стихи, рождаются стихи. Анна Ахматова. А, паза хайдағ. Ну, мынзы даа. Каринаның нимезіне, ӱндезіг чізе. Кибелізіне хайдағ даа хыныс сӧс пиргенге чізе, аның сӧстер полған аның андағ. Каринаның? Я, Каринаның. Каринаның, я. Каринаның кибелізіне син ох чоохтабадаң, ӱндес пирді. Хайди поларға же. Ниме, хысха, ниме, хынызы ачырғат парғанда же. Чалбах чазыҷа чӱгӱргенде, сӱрнікпеҷең аттар полған ма? Чуртас чолына сых кӧргенде, син алҷастарға ачырған ма? Хыныста дин амзанда сидік, ачырғаныс ачиин ізерге. Че чідіріг пілбенде чидіг, чит килгенін хайди пілерге? Ир солбаны хыныс ӱскенін таныхтап чатса даа хаҷан даа, арығ-чарых иртен солбаны чит чӱрееңні пазох хайнадар. Хыныс оды кізі чӱрегін кӱл полғанҷа ӧртир пірееде. Тус чит килзе, хыныс кӧлегі тірілкирлер ол хан кирееде. Аның солазының. Орыс тілінең: если скачут по полю кони, спотыкается где-то каждый. Ошибаясь порой по жизни, не горюй, всё пройдёт однажды. Мёд любви пригубившим горше пить из чаши разлук, смятений, но познавшим потерю слаще радость новых приобретений. Тлеют угли любви угасшей светом поздней зари багровой, но наутро рассвет бодрящий твоё сердце согреет снова. От сгоревшей любви на сердце пепел ядерной светотени, но из пепла и возродится, ведь любовь — это птица Феникс. Хан кирек, хан кирек, птица Феникс, хан кирек артых арах искілче. Пу хакас тілінең пазылған, аның орыс тіліне тілбестезер, я? Чох, орыс тілінең пурун. А, мынзын тадар тілінең пасхан, я. Тадар тілінең пасхан, мин вообще, хайди-да параллельно сыхча. Аның ниме, орыс тілінең соонаң иптіглеп ле килісче, ну, хай пірее чирде. Сыйбағлап салчам. Ну, получается, авторский перевод всё-таки же, я? Хайдағ даа ікінҷізі. А олар піди палғас парча, то мында, то мында піди. Ну, хакас тілінең пас парған, анаң сығара тілбестепчезер. Чох. Ол піди сыхча. Ікізі. Сірер аны пір саңай пасчазар, я? А пірееде пірсін планшетте пасчам. Мындох, нименең, телефонда пірсін пазып одырчам. Хынығ технология синің. А ещё заказха ана киліп палғалыс парча, пірееде, ниме, ну, полча, что, допустим, тадар, ниме, тадар тілінең пазылған орыс тіліне тыңнап чатпинча, чатпинча, ниме, мынзын алыстырыпсам же. Параллельно пасчам мин оларны. А, кӧр, хакас тілінең паза орыс тілінең пір мындағ компонент ит кӧрерге сағынмазың, пір кибелісті. Син ікі, то есть, хакаснаң алынҷа, орыснаң алынҷа полча. Ну, пір хадада тӧрезі. А піріктіре иткезің ме, чох, пір ханда? Ниме, пар, че, ну, нанҷымны алғыстаам. А, че, хая. Чох. Чонға чарабас кибелістер. Чонға истерге. Чарабас. Тыңнап чарабинча же. Улуғ интернетте сығарарға чарабас. Я. Ну, анда мындағ сӧстер хайди, кизекте, допустим, так. Хайди. Хайди полдачых. Ну, типа, и пусть песнь твоя льётся, как саран перекатов на речке Асхыс. Андағ арах. Так, андағ ниме пар. Андағ даа пол парча, син андағ чон хулағы испес, нинҷе кибеліс пар? Нинҷе арғыс, нинҷе кибеліс. Я. Андағ пу нимелер, орыс тілінең пасха нимелерге хакас сӧстер кирзе, мағат. Мин кӧңнімче, Баиновтың тоже андағ кибелістер пар. Анда пӧрі, анда столовыйзар парчатхан, анаң пасча чіп. Мағат кибеліс ана пар анда. Пӧрі, ӱгре, допустим, ол рифмалап пасча ана. А, ниме? А мында чох, пар, дорога была хыйыр-майыр, вот андағ арах. Ну, пӧрі, пӧрі ол анда даа, мында даа пӧрі ол тіллерде же. А пу пір нанҷымнаң саңай хырып салғабыс, мының ӱчӱн. Тӱгенҷі кӧстік, мин мындағ пір кибеліс анзы даа, ну, идӧк ікі тілдең. Анзы хайда-хайда сыхлап килчелер, чем кибелістер. Ондағы пылтыр март айда полды, часхызын парчатып, пір кӧстікті хыринҷа, ну, тоғыс сарынҷа, анда чӧрчем же, кӧстік хаҷан даа анда орайға читіре, анда кӧлек тее чатча же, саңай март, апрельде дее чатча. Мында ибіре саңай оттас сыхлап килген же, ноған от тіпче, а кӧстік чатча же мында. Вот. Оттаң аны сағынчам, ниме, хайди харыл парған же. Прай чатча, харыл парған, значит, ниме, кӧңні чох чатча же. Сырай харыл партыр. Анаң ноға иди, анаң кӱнге чалғаттыр салған же. А кӱн ағаа аны чалған же. Тарлығ полар ағаа, мороженое оңдайның, типа пломбир. Ам мында, нимені, пу сӧстерді, ниме иткенде, пломбир сӧс тузаланчам, десерт сӧс мында. Аннаң чын пасха тадар сӧстердің андар кирек итіп. Че, ачым, пломбирдің орнына пірее пасха сӧс тадарларнаң таап кирдек тіпчем че. Мин сух кӧрем кирек тіпчем. Ол мороженое тіпчем. Вот. А, ниме? А, ну, сала, ниме. Хынин даа арах полғабыс, ну, пір кӱнде ле чарасхабыс. Пістің диспут илееде полған. Вот, хайди, тадар кибелістеріне орыс сӧстерді кирбеске. Анаң нимелерді, асфальт, асфальт, ну, орыс нимес, тіл международный. Хайди полза чылығ кӱннер читті, часхы ойнапча. Кӱннің сузы пломбирный кӧртікті хынып чалғапча. Кӧртік посты десертке санабин пузырухтанча. Че часхының осчаан-парчаан таппин, саңай харалча. Хыс тооза ол хан пиг чіли чатты, підейтіп харнын. Сырайы даа, учызы даа полды аппағы сааның. Сағам тізең саңай тӱреп парды. Кӱнні, Илханны хайда-хайдар сӧклеп парчанында чидіріп чанын. Хайди идер, пір дее ниме чирде полбинча мӧңі. Кӧртік турча полза, ӧлерін піліне, чобалча, мӧңіс. Че пу ах чарыхтаң пір дее ниме саңай іс чох парбинча. Хар тобыра пала чіли харайып, парчо ӧткилче. Тузым читсе, хыр позым мин ідӧк хайылып парам. Че минің тӧлім тилідерлер ӧк час палаларым. Арса чонның аразында халар кибелістерім. Хан тигірзер Худай арса алар. Аннаң кӧрерім, хайди олар ӧңненчелер кӧглеп чахайахтарым. Кӱн сузынаң хада тӱзіп, сыйбап, часхырым парым. Хынғаныма пірееде учурап, чікпек чил полып, ханаттаң ӱр нимеске хуҷахтап, нанарым ӧрлеп. Чікпек чил полып, анзы Баиновский, андартын хобырып алғам. Ниме, сілік пілдірче. Короче, сенің пу. Да. Ну, орыстың, соответственно, охча прайраш. Кедір сӧстің кирчектің. Кедір кибелістің уже пір тема. Ниме кедір? Сергей Александрович анализ итче сразу. Ну, хынығ, хынығ ниме? Хынығ образ полностью. Анаң пілчем, план чоғыл. Ниме сых килер, анзы сых килер. Пу даа хормачы иде оңдайнаң пазылған пастап, анаң пасха сағысха кір парысхан же. Пасха чолзар піди сых парған. А план теенде, кӧмес хайди тартыбызим. А план ит кӧрбезің ме? Кӱнде ӱс кибеліс пазарға. Пис, ӱс нимес. Ӱс, ладно, ӱс полар, анаң писке сых полар. Пілбинчем. Пірер дее кибеліс кӱннің пазы. Тоғыс аразында ниме, 1 час пір кибеліс, 2 час, 3 час. Анаң ниме же? Ну, кӧңні хоостыра. Неке. Мин оға мин тіпчем, кӧмес-кӧмес тастыхти. Дмитрий Пригов полған андағ поэт, хоосчы, ол авангард поэзиязы, ӱр нимес тӧреен. Хайди-да 86 чылларда хайди-да статья парча, аны интервью алчалар. Ол че мин кӱнде пасчам че план хоостыра ӱзер кибеліс, я, и минің план 2000 чылға 25000 кибеліс пас саларға. Мин аны хығырып алып, чабал хатхырғам. Минің андағ планнар чоғыл. Тохта. Мин оға хатхырғам. Мин чон авангард чізе. Ол кӱлімзіреп аны чоохтапча чізе, андағ. И ол кӱлімзіреп, кӱннің сай ӱзер кибеліс пасча. Ладно, Пригов. А мин ХакНИИЯЛИ-да тоғынчам. Сағынчам, пас кӧрейім дее ӱзер кибелістең. И мин пасхам, мин пір айға пір сборник ит полғам. Пӧгін турғызып алып, я? Пӧгін турғызып алып. Минің авангардный сборник, вот иди сых парған. Именно, ана минің 100 кибелістең хайди-да 40-чаны мин артызып алғам позыма. Пида хынығ ол. Бәрі де сұрапча. Ну, хайди, ну, план, кем, хайди, заказ пасчаң оңдай чоғыл же. Наверное, Дом литератора сборник, ниме, я? Пастырчалар или чох па? Ну, терең кірбейлер андар. Просто потому, Бальзак. Хай пірееде орыс сарыннарны тілбестирге сурын парчалар, ідӧк. Но сарыннар, вот, ну, Бальзак заказха же кӧп ниме пасхан. Ол ахчаның ӱчӱн пірее позының тоғыстарын харазына пазыбысчаң же. Иртен ағыл килҷең издательствоға. Аның ол заказха пасхан нимелері прай шедевры мировой литературы полар. Ну. И ол кӧп пасхан тоже. И пістің хакастарның аразында Шолоховты строканаң азығып кӱстенген кізі пар ох пістің Хакасияда. Иә. Ладно, аз полған, пістің совет литературазында саналҷаң Шолохов саңай кӧп прайзын пас салған же. Ол советский периодтағы писательлер пар. Ну, хайдағ-да ниме парысхан строкалар санирға же, что нинҷе-де строка, нименің, анаң кем, пу Николай Терентьевич, я. Ой, кем? Боргояков, я. Боргояков, я. Ол, я, я, я. Пір муң азыра. Я, ол мин пас салғам Шолоховтың кӧп строказын. Пір муң азыра страница. Мин аны пӱгін полған, Шолоховтың кӧп пас салған. Ну, то суран полчалар. Сарыннар тіпчем. Анаң пазымда айланысча ол темаға же. Анаң пу салынча полча. Ам пӱӱн мында, кӧмес, тоғыс аразында пазох. Ниме. Раз аны иптіглеп пасчатхам, син сығдыратхан же. А, исеп полар аны. Таң поларзар ба? Чаҷыннаң тынағлығ кӱн, мархалар ундар, кӱн хараанда кӧксінде палыңнасчалар. Часхы чарых кӱнінде чайылча саңнар. Пісті халхы тастына ӱдес сал старшина, ӱдес сал старшина. Пас парча чаҷы городча, пірдее чӧрбеен орамаҷа, хыстар кӱлімзірезіне орама чарыпча. Син хомзынма, абахайах, че чаҷының чӱрегінде ырахтағы иркезіне хынызы чуртапча. Лежит солдат по городу. А сарнап кӧргезер бе, килісче? Ол хайди киліспес. Чаҷы квас амзап алар, соонаң эскимо, маңзы чох кӧріп алар кӱлкістіг кино. Карусельде хус чіли чаҷы учуғар, аның соонаң чарым кӱн ам даа халар, ам даа халар. Анзы Верхоскистің Виктор Степанович обожал парча, ағаа туза полар, палаларға сарылдарға строевойда. Заказ полған ма, чахығ полған ба пу? Мызы ба, чох. Анзы унағылып пазымда айланып чӧр. Пілдістіг, син сарын, нинҷе сарын тілбестеп салдың? Прям таста. Да, пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс. Ну, синің уже комплект пар сағаа. 11, 12 бе? Значит, 11, 12, надо 100 сарын полар. Ну, концертке читер, я. Пір 100 итпесең, 10 концертке читер. 12 сарын же. Ну, пір концертке читер, 100 ит, 10 концертке читер. Я, азыраан ползалар, сарыннар. Кемнің, синің нинҷе тілбестеен сарын? Мин, ну, Катюшаны тілбестеем. Катюша, День Победы, я. Ну, Катюша, минің кӧңніме кірче. Ну, а пу День Победыны кем, Артур Мурлужуков хайда сарнаан ол? Анда же ещё пір сарын синің пар. Чыл сай хайда-да нимелер иртчелер, ол хайда-да сайт аны иртірче, ол проект анда. Пір сарнаан. Пу ФАДН-наң андағ нимелер, проекттерде ниме че, Совет Союзында прай чоннар сарнаан сарыннарны, Россияның чоннарының тіллеріне тілбестеп, ну, толдырарға че. А мин аны хаҷан тілбестеп кӧргем ох. День Победы? А, чох, нимені. Катюшаны. Ага. Че, ниме? Аны иттің, аны соонаң. Алло. Исем син тілбестептірзің, чуртар. А, мин аны пілбеем, что син тілбестедің. Меге пу неделяда идӧк сӱргеннер аты-баты тілбестеп пирген че. Ну, мин анда, оларның ниме. Школада хайдағ-да ла кирек полған, мында чалығ тадар тілінең сарын. А, националкада ба? Националлығ пілбинчем, иҷелер мағаа пас пирген, ну, тілбес, тілбес, ну, піди кӧмес тілбес, піскен пілбес. Ну, сағынып кӧргем, нимезін интернетте алғам. Чарир сағынчам, чарир, хайда чылдыпты. Анзы тоже. Міне, мин идӧк се, оолғымның классный руководительницазы, бывший же. Идӧк се, ам, вот че, конкурс строевой же. Я. Я, я, строевой. Националкада. А сарыннар, хакас сарыннары поларға кирек че. Анаң ӱс ле сарын пирінзе анаң. День Победы, анаң «Турналар» паза, ну, «Катюша» тіпче. Хайдаң алҷаң? А, я, анда суран поларлар. Я. Аның ӱчӱн. Аның ӱчӱн де. Вообще сарын, сарын, я. Аның ол пазылған, пу историязы андағ вообще, я. «Турналар» сарын, «Журавли». Геннадий Николаевичтің тірче ол сарын. Вообще, изначально хайди пазылған ол сарын же. Мин аны прямо андағ хығырҷа чоғыл же, хайди ол пазылған, ол историязы ол сарынның же. Как памятник ол парған сарын, я. Всё. 10-ҷы батальонның тыңнап чараспинчазың, а? Хайди-да мин аны ниме. Ну, хығыр кӧрзең. Так, хайзы. Мына варианттарыңыз пар ла. Так. Хус кӧгін сарнабас, ағас мында ӧспес, піс ле мында синең хада, пісті сындыр полбас. Чирні ӧртепче ӧрт толғада, чир-суубыс чапча ыс-тӱдӱн. Оттарға ла кирек піске анда даа. Пар-чох кӱснең посты пірдее хайраллабин. Пар-чох кӱснең посты пірдее хайраллабин. Мин мында, аның алнында пасха вариант полған, анзы кӧнер. О, чиңіс анда, ӧртепче, ӧртепче чиңіс, піске кирек пір ле, ниме, пір ле чиңіс, анда же прай, тоже прай чатча же, блин, сарналча ноталарға. Но мин, ниме, наверное, хайди, осының музыка слов че, хайди сӧстер сарналған анда, тӧӧй ползын же. Нужна одна победа. Аның ӱчӱн мин, нимені, чиңістің орнына оттарға тіп, пасха чирзер турғысхам, а мында, нимені, анда даа тіп. Иди сағынысхам сіздің. Атыс судур кӱрленче, хайтпас, тохтир ай соон, кӱстер чидер, тӱнде сығар, тимненче саблығ пістің десантный батальоны, тирге. Вот 10-ҷы ниме. Ну, сарнабызарға даа чарапча, сарында ол 10-ҷы десантный батальон, а піди кибеліс ол уже ритм же чатпинча, танцыға тіп. Аны, ну, можно и ниме, иди дее, варианттар пар. Амны туды сӧсті, чина чахығ килді, ам почтальон аланҷа даа тілеп чӧрер пісті. Хызарып ӧрлепче ракета, сап пулемёт тынағ пілбин, оттарға ла кирек піске анда даа. Пар-чох кӱснең посты пірдее хайраллабин. Пар-чох кӱснең посты пірдее хайраллабин. Атыс удур кӱрленче, хайтпас, тохтир ай соон, кӱстер чидер, тӱнде сығар, тимненче саблығ пістің десантный батальон. Орёлдың Курск пасти, че ағылған пісті, пу ыырҷы халых алнына іди нанҷым полды. Тӱзербіс сағысха хаҷан даа, посха таңдирбыс киртінмин, Чуртирға пӱӱн кирек піске анда даа, пар-чох кӱснең посты пірдее хайраллабин. Тындағ че. Не, мында, ам уже ниме, нормально. А так, ну, анда варианттар, че курстаң на ала, алып парзалар чол, че курстаң на ала, созвучие же. От Курска до Орла, че курстаң на ала, алып парзалар чоллар, чабылар хазна алнына, иди нанҷым полар. Оңай нимес. А, дальше. Мындағ аймах пасха. Ниме, кӱлкістіг пірее тіпчелер. Сурапчалар: а хайди син позыңның кибелістерің, піди, орыс тілінең наизусть хығыр полбинчазың че. Анаң анда пасчатса, пірееде хайҷа-хайҷа вариант полча че, анаң чох, пастағы аймах пасча. А нинҷе кибеліс пілчезің? Кӧрбин, нинҷе кибеліс чоохтап поларзың? Чоохтап поларзың ба? А, пос алынҷа чоохтирым, а пірееде. Так, хайзын. Ханҷаны санимал, хығыр кӧрим. А, пілбес. Чоохтап та полбассым, а, ниме? Сағыста халча. Сағыста, ну, хайдағ. Орай кӱскі кӱннер, кӧӧ чох пӱлес турчалар, хайдар кірген ағастарның сілии. Алтын полған пӱрлер асфальтча хаалапчалар, олаңай ла кӱрең похсах чіли. Тура тӱстім таңнап, мағаа хынығ пӱрлерге, хайдар маңзырас парирлар олар. Ағастарын тастап, ниме кирек пӱрлерге, чизонҷа учуғарға армандар. Мин сағынчам арса, чилнің чурах палазы, хуюн пӱрлернің сағызын сайбаан. Минең хада парза, пазох ла чиит поларзар, кӧйтік хуюн иди сӧлеп пастаан. Хуюн хати-хати таймас сухан оларға, пӱрлер ол чой сӧстерге киртініп, ағастарын тасти, пазох ла чиит поларға, чизонҷа чӱгӱрчелер сӱрнігіп. Анда даа сурбадым, извините. Хаҷан даа чё-то анда пӱрлер, халыхтап парчалар асфальтча. Хайди анда асфальтча, хайди парчалар олар? Асфальтча хаалапчалар. Асфальтча хаалапчалар. Хаалапчалар пӱрлерге. Анаң ол, нименің, грамматика саринаң, сидік арах, ам сала кӧмес оңдайлап парим, анда сағаа сығдыратхам. Сӱрнігіп, алай ӱт. Анаң, ниме, тӧстігі сӱрніг. Ну, харын нанҷылар пар, кемнің айланарға килісче, чарапча. Мин позым даа, сынап чоохтаза, ӱгренчем. Алҷаастарнаң кӱресчем. Піди хынығ пілдіріп парча ниме. Хаҷан тілбестеем. Вот, тілбестепчем тадар тілінең орыс тіліне. Анаң сис хапчам, что, ниме, автор орыс тілінең тадар тіліне тілбестеен чізе ол сӧстерні. Кемні дее пілдірче. А? Кемні дее. А чох, анзы даа ӱнетін иткен ол сарынны, Моисей Романовичті тілбестеен дее же. Анда, а ол, ниме, мин тыңна внимательный кізі нимеспін. Хай пірее положениелерді хығырарға арғассынза. Анаң, ниме, тоғысын айлығ ит салчам пірееде, артых тоғысын. Ам пірсі, мынағы кизек анда кір парған. Ниме, как переводы? Баиновтың. Пістің хакас поэттарның кемнің чайаачызы сірерге чағын пілдірче? Сибдей Томның. Сӱдетім тібе. Ну, мағаа, ниме? Баинов, ол даа истілче. Майнашевтің чӱрекке чағын, тілбестеге киліскен. Ну, конкурс ох хоостыра. Анаң пасха даа. Пасха кемнің, Тисперековтың, Халаров. Хакастарның тастыхти пасхазын алза, орыстарны кӧрімге алза, кем кӧңніңе кірче, я, матылымызның. Матылымызның, ниме, сын чоохтаза, тың на сағам хығырбинчам. Ну, чиит, ну, чиит, ну, Есенин кӧңніме кірҷең полған. Пірее туста Маяковский даа кірген ох. Ну так, Есенин, я. Ну, Пушкин анзы, хайди, само собой. Вот, амғы, ниме, хығырбинчам чоохтаза. Маң чоғыл. О, маң чоғыл. Уже син хығырығҷа, сиге ӱгренерге уже кирек чоғыл, син уже сразу пасчаң кізі ӱгренчезің. Ну, ӱгрен охчам. Я, я, я. Тоже сағысха кірчілдім. Тахпахтарны тілбестеп полбинчам орыс тіліне. Ну, я, тахпахты тілбестері сидік. Ну, Гумилёвха, я, ниме, Гумилёвтың кибелістері чӱрегіме чатча. Сан чох чайалған чултыстарнаң пістиин талап алған худым. Мин пу ах чарыхтың хуҷаанда кӧгліг чолларға ла хындым. Хаҷан чобағ минзер килче, чӱреемде хурт чіли хасланча, ах пулуттарзар мин кӧрчем, кӧңнім пазох кӱлін сыхханҷа. Хаҷан харадағы туста хынған чир-суумзар мин айланчам, чӱрегім сабыла тӱсче, чылтыс аралай яңыланча. Че ол полған хас-хаҷанох, хан тигір алтында уларчам, кимем ӱсче, пасхазы чох. Хайдағ талайларҷа, суғларҷа, кемнең хада пасхазы чох. Андағ. Ой. Алай мынзы. Ну, пазох анда полемика полған же. Нименің. Однообразный мелькают чізе. Ол Гумилёвтың. Чох, Гумилёвтың, я. Мындағ: однообразные мелькают всё с той же болью дни мои. Арса пу романс пол парар. Композиторға пир салғам. Однообразные мелькают всё с той же болью дни мои, как будто розы опадают и умирают соловьи. Ідӧк ле удур-тӧдір тӧӧйлер, ачығ кӱннерім учухча, іди хурғапчалар парчалар, іди торғайлар ӧл парча. Но и она печальна тоже, мне приказавшая любовь, и под её атласной кожей бежит отравленная кровь. И если я живу на свете, то лишь из-за одной мечты. Мы оба, как слепые дети, пойдём на горные хребты, туда, где бродят только козы, в мир самых белых облаков, искать увянувшие розы и слушать мёртвых соловьёв. Ідӧк ле удур-тӧдір тӧӧйлер, ачығ кӱннерім учухча, іди хурғапчалар парчалар, іди торғайлар ӧл парча. Че ол ідӧк харахтың чазын тӧкче хайраххан хынызын, ідӧк ле аның тамырларын ӧртепче оххан ханызы. Чалғыс ла сағызым сылтаанда чуртапчам мин чир ӱстӱнде, изелбес пӧзік тасхылларда пол парам мин анаң хада. Хайда ах кииктер ле пас чӧрлер, нымзах пулут узуп чатча, хурған ӱгненчелер парчалар, ӧлген торғайлар сарнапча. Хайдағ торғайлар? Вот, аннаңар, ниме, парған пістің мында талазығ. Я. Ну, минің линия мындағ. Мин тадар тіліне тілбестепчем. Розалар, соловейлер, пістің, хайди орыс тілінің песенна. Не в цене, я. Чох, ну, хайди, пістің сарыннарда даа кибірде чоғыл олар. Пістің торғайлар, ну, парчалар, роза. И ноға даа че парча чарапча че розаның орнына. А ноға даа торғайлар соловейлердің орнына пірдее чарабинча. Но мин иди санапчам. Мин нимес, торғайлар. Кӧмезі. Торғайахтар нимес, а именно торғайлар. Хынығ тоже. Килістіре сағынчам. Торғайлар. Вот. Анаң торғайларға, я. Ам кӧр, ах кик. Анда не козы же. Ах киктер. Ол пас чӧрлер. Ах кик ол ниме? Северный олень. Мында голландецтерде. Аның мӱӱстері пірее табыл парчалар же. Пістің чирзер тартылған кибеліс, пістің тілге тартылған, тартылғанда мин олох ла нимелернің. Вот именно мындағ нимелерде же тузаланарға сіренчем. Иди поларға кирек. Мындағ. Орайлап салып, узун чоохха, мында кир салдым сірерді. Чох, чох, хынығ полды. Чахсы, я. Піс ам даа искендіг, піс тузаланған чох. И пістің кӧрігҷілер, исчең кізілер. Піс же пӱӱн, пу кӧріг, мин сағынчам, пістің не чуртазы устап полбас, пістің дее устап полар, арса азых полза. Пасхаларға азых полза. Ну, мин сағынчам, пістің, хайди, мының мындар сірерді истерге сағынчатхан аудитория хозылар, я. Хайди Инна Филипповна Тодинова читіпче. Мына книга сығардар ба, тіпче, прай хығыр салдым, мына хығырҷаң книга чоғыл же, аннаңар піске хакас тілінең пасчатхан кізілерді прай хығыр салғабыс же, аннаңар мына кізі килзе, чапсых, и хайдағ-да пістің нимелер, мына чоллар азыларына ізеніс пар. Мына кізі пасчатса, килзе, аннаңар мин сағынчам, мыны тилідіп одырарға кирек. А піс сірерге килген ӱчӱн мында ине тілінің, мында сыйых улуғ нимес ит пирерге сағынчам, я. Пу ирткен чылға, археология чылына чарыдылған, мында хысхаҷах нимелер, ну, чахсы сомнар и тексттер пар. Мин сағынчам, сірернің арса пірее сомнарда кӧр, мына омалар тӧрее, хайдағ-да мына кибелістер тӧрерлер. Алғыс ползын. Алғыс, улуғ алғыс. Пу Мессершмидттің экспедициязына 300 чыл толғанына пу альбом сыххан. 300 чыл, я. Кемнің анда Леонид Романовичтің ары пар, Яков Ивановичтің ары пар материаллар, ары пірее ниме арса, хайдағ-да нимелер мына тӧрер сағыстар. Че. Пістің хакас чирінең.